Цӕгат Ирыстоны къуырийы дӕргъы цӕуы цыппӕрӕм регионалон чемпионат Абилимпикс. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ алыгъуызон дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ кӕнынц ерыстӕ. Хӕринаг кӕнын, хӕдтулгӕ цалцӕг кӕнын, сфӕлдыстадон дизайн, ирон чъиритӕ фыцын ӕмӕ ӕндӕртӕй. Компетенциты нымӕц ӕрвылаз фылдӕр кӕны. Ацы аз сӕм бафтыд дыууӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы нӕ республикӕйы архайыны фадат фӕзынд ӕртӕ азӕй ӕхсӕз азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр. Ацы къӕпхӕн у махӕн ног къӕпхӕн, ӕвзарӕн къӕпхӕн. Фыццаг хатт у махмӕ абон. Араздзысты хӕдзӕрттӕ, дурӕй амайыныл ахуыр кӕндзысты сӕхи. Чъири кӕнынмӕ, бисерӕй брошкӕтӕ аразынмӕ, ма ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр бафтаудзыстӕм ма. Рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгты националон чемпионат Абилимпиксы архайджыты нымӕцмӕ бахастой 2018 азы. Компетенцийы сӕйраг нысан у сабиты разӕнгард кӕнын ӕмӕ сын дӕттын зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй сӕхи рагацау алыгъуызон дӕсныйӕдты фӕлварой. Ӕппӕты сӕйрагдӕр у баххуыс кӕнын фидӕны ӕнцонӕй дӕсныйад равзарынӕн. Сӕ ныййарджытӕн сын куы фехъусын кодтам, сывӕллӕттӕ ахӕм конкурсы архайдзысты, уӕд тынг бацин кодтой. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мадзаларазджытӕн, ацы сывӕллӕтты кӕй бафтыдтой чемпионаты.